سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد إمام الرسل والأنبياء وعلى آله وأصحابه السادات الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mulia para pewaris ilmunya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, para tuan-tuan guru, bil khusus guru kita yang tadi telah membacakan manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Tuan Guru Kiai Haji Abdul Latif. Kita doakan semua guru-guru kita mudahan panjang umur, sehat afiat, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Yang ulun hormati segenap para pejabat pemerintah yang berhadir pada acara hari ini, hadirin hadirat yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak pulang kita dari tempat ini melainkan sabarataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah taala. Sabarataan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala dan tentunya tidak lepas daripada keberkahannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan undangannya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, hari ini kita bisa berhadir ada di tempat ini. Anak buah ulun pertama kali umpat ke sini takjub inya, maka menyubarang besupit aja, maka masuk jauhnya aja. Takjub inya hahanyaran cile datang ke sini kada suah belum. Menulun kan ada aja pengalaman sudah masuk di pedalaman tembilahan. Kak Kuala Tungkal memang baru kali ini masuk ke pedalaman. Anak buah ulun takjub inya. Wah leh aja, besar dalam sekalinya aja. Ya Allah. Kadalam banyak aja manusianya ya lah. Alhamdulillah tah. Semua ini dengan berkah wasilah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, lalu kita berkumpul hari ini. Tadi sudah dibacakan oleh guru kita manaqib beliau sebagian, yang mana ketika dibacakan manaqib disebutkan di dalam athar, inda dzikris salihina tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Ketika dibacakan sejarah hidup orang soleh, maka Allah Ta'ala menurunkan banyak rahmatnya, entah itu kepada yang membaca, kepada yang mendengarkan, yang mengadakan acara, atau yang hadir menghadiri acara. Semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ma'asyiral muslimin, orang yang dipilih oleh Allah Ta'ala jadi ulama itu mereka-mereka yang pelantikannya langsung dari Allah. Jadi yang melantik orang jadi tuan guru, melantik orang jadi aulia, itu langsung dari Allah. Di Quran itu kan jelas Allah menyebut, qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Kada sama orang nang pintar, orang nang tahu lawan nang bungol. Itu kan penegasan dari Allah di Quran bahwa antara orang alim dengan orang nang kada alim jauh perbedaannya. Contoh aja pian ulun contohakan. Kada usah jauh
berjualan banyu liding itu satu ting isi 20 liter harganya cuma 2000. 20 liter isinya cuma 2000 dijual. Itu banyu di tangan orang kada tapi pintar. Biasa aja kayak itu nah. Kada bisa apa-apai banyu orang kada ada kebisaan. Tapi lamun banyu liding 20 liter itu sampai ke tangan orang pintar, ilmunya ada, diolahnya kemasan kayak ini, buatnya dalam botol, diprosesnya, ulahnya 330 ml nang di tangan ulun nih, atau ulah 200 ml aja, mun 20 liter dapat berapa botol? Mun 200 ml, 20 liter lawan mili berapa jadinya tak? 100 botol guru lah. Nah 20 liter diproses buat dalam botol jadi 200 botol, jual sebotolnya 2000. Tadi seteng 2000 diprosesnya jadi 100, jualnya sebotol 2000. 2000 kali 100 berapa? 200.000. Inya pemodal berapa? Nukar banyu 2000, memproses pulang nah pemodal ya anggap aja lah lawan nukar botolnya 20.000, berataan modal han berapa tak? 200.000 kurang 20.000, ujungnya 180.000. Itu karena sampai di tangan orang pintar. Itu contoh perbedaan. Belum lagi nah banyu ini sampai ke tangan tuan guru belum. Sekali tiup bisa 100.000 biar. Kenapa bisa seperti itu? Karena yang membedakan adalah ilmu. Nah itu jelas, itu contoh kecil aja perbedaan antara orang berilmu lawan nang ada berilmu. Dan di dalam ayat lain Allah menegaskan yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mengangkat derajat orang beriman dan melebihkan beberapa derajat kepada orang yang beriman plus berilmu pengetahuan. Orang alim itu derajatnya tinggi di hadapan Allah. Nah maka siapa-siapa yang dipilih oleh Allah jadi ulama, jadi wali, ini merupakan orang-orang yang langsung dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk yang kita hauli pada hari ini, Syekh Abdul Qadir bin Musa Al-Jilani. Beliau menjadi wali yang tersohor namanya di penjuru dunia, bahkan pangkatnya disebut Sultanul Aulia, rajanya para wali. Ngarannya raja tuh pian sakahandak sidin raja bang, rajanya para wali. Sabarataan wali-wali berada di bawah naungan sidin, sabarataan para wali berada di bawah telapak kaki sidin. Itu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Akan tetapi yang kita pelajari daripada sejarah hidup wali tersebut bukan kita meunting kayak apa wali itu kesaktiannya, kayak apa wali itu karomatnya. Kada itu tujuannya. Kita mengingat itu yang paling penting, bagaimana caranya sidin mendapatkan sampai jadi wali. Itu nana dicari. Kayak apa sidin nuntut ilmunya, kayak apa amalannya, kayak apa istiqomahnya, itu nanti dicari. Syekh Abdul Qadir Jilani itu kan perjuangannya luar biasa. Makan aja kada kawan nyaman biar sidin. Diajar guru tadi kan, tuan guru tuh kadang-kadang makan sedikit. Syekh Abdul Qadir Jilani pernah makan hendak benyaman-nyaman. Tahu-tahu apa? Turun kertas dari langit. Hei Abdul Qadir, ikam tidak diciptakan untuk itu. Han, kertas turun mulai langit, tangan di mana? Timbul ada nama nagur, bayah hendak makan nyaman, ikam kan diciptakan kada gesen itu. Ada nama nagur. Artinya sidin ini memang disuruh oleh Allah uyuh terlebih dahulu untuk mendapatkan makom yang sangat tinggi di hadapan Allah.
Jangan kita pikir orang jadi wali itu kayak membalik telapak tangan. Uyuh jadi wali itu biar. Jadi wali anak aja uyuh. Kada kawin dulu, mau bang dapat anak. Kawin mungkin belum tentu dapat juga. Yalah. Karena maulah anak ini kita cuma ikhtiar nang menghasilkan Allah. Aja kawan kada sing anakan nikam digawi juga kah? Digawi ya. Saban malam digawi. Cuma kada mau jadi. Kenapa Allah belum berkehendak? Yakin aja setiap takdir yang Allah berikan kepada kita itu yang terbaik untuk kita. Yakin aja, kada usah menggesak Tuhan. Ini kerajakan manusia ini model kayak menggesak Tuhan. Ya Allah aja. Napa hintu hidup kayak ini. Ya Allah ya Rabbi, anak berjurut maka hendak bayaran tapi imbai. Saya kok hendak bayar SPP, saya kok hendak bayar kuliah. Bini sing banyak kan berhutang. Di mana-mana banyak hutang ya Allah ya Rabbi, mapai hintu hidup kayak ini. Nah, ayo Bang ya Allah paham-paham nah, turunakan 6 duit 2 karung mulai langit. Itu maksa ngarannya lawan Tuhan. Jangan hidup nang itu boy. Jangan hidup ketujuh maksa Allah Ta'ala. Kita sadarkan diri, aku nih hamba, ulun ini hamba, nang berkehendak terhadap hamba adalah Allah Ta'ala. Kita kan ada bisi kehendak, kita nih menuruti aja lagi apa kehendak Allah. Ya sudah, menjalani, menerima apa adanya. Jangan digesak Tuhan, ini model gaya menggesak Tuhan. Kita dalam berdoa itu pun boleh dianjurkan oleh ulama kita menjaga adab. Adab dalam berdoa seperti apa? Ulama memberikan arahan satu, berdoalah dengan doa yang masuk akal. Walaupun ketika kita berdoa tidak masuk akal, sebenarnya Allah bisa mengabulkan. Jujur kada? Allah Maha Kuasa. Apapun yang kita minta bisa dikabulkan Allah. Misal, ya Allah turunkan mobil mulai dari langit, bisa kada Allah Ta'ala nurunkan? Bisa, tapi menurut akal manusia kada masuk. Maka ulama mengajarkan jangan berdoa yang mustahil menurut akal. Pintalah kepada Allah yang masuk akal. Sekalipun kita paham Allah tuh bisa mengabulkan berataan, tapi berdoalah yang masuk akal. Ya Rob, ulun minta rezeki nang halal, nang luas, nang banyak, nang beberkat, kada lapah mencarinya. Itu masuk akal. Masuk akal ya. Tapi lamun pian berdoa, ya Allah turunakan duit 2 karung wahini juga. Jalan mana duit turunnya? Itu tuh jangan dipinta aja ulama, karena itu bisa membuat kita ini jadi orang yang tulul amal. Nanti tulul amal, panjang angan-angan. Karena akhirnya mahayal, jaga nyelih ya, turun duit 2 karung, nyaman banget hidup nih ya. Ampih aku diam di parit kahar nih, nukar rumah di Kuala Tungkal di kota situ lagi lah, jaga aja, jaga mahayal wara. Nah, jangan gitu. Memang Allah Ta'ala Maha Kuasa, tapi kita tetap dituntut, disuruh menjaga adab. Mintalah yang masuk akal. Jangan menggesak Tuhan lah. Ngatakan tuh bu ngatakanlah Pak, jangan menggesak Allah Ta'ala. Ini kita nih sok model kayak terlalu cakah wan Tuhan. Kayak Allah Ta'ala nih bilang kada paham lalu wan aku bememei. Allah Ta'ala nanti mamai kepala bener. Jangan gitulah, sadar diri aja kita nih hamba, terserah Allah Ta'ala. Nah hadirin sekalian, Syekh Abdul Qadir Jailani yang mendapatkan pangkat yang sangat tinggi itu tadi bukan dengan cara santai, tapi bujur-bujur himmah beliau kuat, baik nuntut ilmunya maupun mujahadahnya. Contoh mujahadah yang dijalankan beliau kan waktu beliau sampai di Istana Kisra di di Baghdad. Beliau kan nak nuntut ilmu di malam yang sangat dingin. Beliau mimpi basah.
saking beliau mujahadahnya menjaga kesucian, imbah tamimpi beliau kemudian terbangun mandi wajib. Bisa lah bu mandi wajib bu? Bisa kada mandi wajib? Nang kawin pasti bisa mandi nang kada kawin bang? Bisa juga mandi wajib. Takkan narahat datang halnya mandi wajib mau kada mau. Bisa kada bacaan mandi wajib? Ya ada nang kada bisa buai bebuku mandi di sungai. Tuhop sidin membaca kada dapat bukunya culup sidin. Perwakilan ya sidin, bukunya basah juga niatnya sudah. Nah itu ngarannya hungang. Makanya jurang mengaji nuntut ilmu, jangan hidup tuh bungol di haragu. Buang bungol tuh buang jauh-jauh. Bisa aja kalau lah mandi wajib. Nawaitul ghusla, jangan usolli fardal isya'i lain. Mandi wajib usolli fardal isya ya Pak Kisah. Ada yang menggabungkan niat antara ngaran seorang mintuha dua laki bini digabung nawaitus sa'adah wassalamah usman lillahi ta'ala. Bini ngaran sa'adah mintuha bini salamah usman mintuha laki, jadi tak buat sarumahan itu bungol ngarannya. Ya Allah ya Rabbana. Ada yang mandi wajib pepantun garabak bihi bintang kalam bersingkiran kaya paktahi aku hendak banyalam. Bungol karena dingin tuh ada orang mandi wajib ke itu. Nawaitul ghusla nintuleh fardhon lillahi ta'ala, atau nawaitul ghuslal wajib fardhon lillahi ta'ala, atau nawaitu rafa'al hadatsil akbar an jami'il badan fardhon lillahi ta'ala. Dajana mahayal nawaitu raf'al hadatsil akbari an jami'il badani arba'a raka'atin. Bahaya-hayal macam niat habis tak arba'a raka'atin ya Pak Kisah. Mandi wajib arba'a raka'atin. Mahayal dikira asa sembahyang lo kok. Ya Allah. Mandi Syekh Abdul Qadir Jilani sekali, tuntong mandi wajib guring pulang sidin. Tamimpi pulang, bangun lagi, mandi wajib lagi, guring pulang, tamimpi pulang, bangun lagi, mandi lagi, guring pulang, tamimpi pulang, mandi lagi, guring lagi, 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 tamimpi pulang, mandi lagi, guring pulang, sampai samalaman 40 kali. 40 kali guring, 40 kali tamimpi, 40 kali jua mandi samalaman. Itu lamun kada orang bujur-bujur mujahadah kada harapan tagawi. Ya lah dalam manakib sidin tuh kayak itu. Kalau orang kada bujur-bujur sungguh-sungguh kada harapan tagawi. Kakaina aku mandi pasti kayak itu. Tapi sidin kada, saking antinya beliau kalau tubuhnya itu berhadas besar atau berhadas kecil. Kada ketujuh sidin. Menjaga benar supaya diri kada bahadas. Kita itu bu, bila rahatan bahadas, hadas besar, khususnya penyebabnya seperti keluar mani atau jima, itu kalau kita belum mandi, jangan kita mengambil makanan, jangan kita minum. Disunatkan sebelum kita makan, sebelum kita guring, wudu dulu. Itu kalau penyebabnya yang jima atau keluar mani. Bila hendak makan, wudu dulu. Karena disebutkan di dalam kitab itu, bilanya kita makan, minum, sedangkan kita dalam keadaan belum mandi wajib dan tidak berwudu, maka itu menjadi penyebab mewarisi pakir. Jadi amalan supaya lakas miskin, bila pian rahatan junub, makan aja langsung. Tapi bila pian beudu, kada berfungsi nangin tak. Bila dihalat oleh wudu, kayak itu nah, dihalat oleh wudu. Atau pian hendak guring baksa, disunnatakan wudu dulu. Pian ni belum mandi wajib, tapi hendak guring, wudu dulu, hanya guring.
atau hendak memulai babak baru. Tadi sababak sudah nih, saronda sudah, jadi ronde kedua. Nah hendak memulainya, pian tadi pertama sudah junub, wudu dulu, hanyar main basa. Nah dinta kalau hendak 2 kali samalaman, ada nang gagah misalnya kan, nyalaki gagah nyembini gagah, ayo nang karancakan tuh sakali gin kau sudah leh, ada kau baba lagi dah, apalagi hendak 2-3 kali. Cuma mun hari-hari nanar bisa cuma mun samalaman 2-3 kali mungkin kada tagawi gitu. Tapi mun tiap hari nanar jasa hari itu mau kada subuh bah tang hari ka kamarian ka malam ada aja tiap hari sekali. Nah itu tuh untung benar tuh, bagus boy muka hari-hari itu bagus, sehat itu sehat. Bah itu amal ibadah nang nyaman, amal ibadah nang nyaman. Kurangi buntung anunya storing itu amal ibadah nang nyaman bian iyalah, mana nyaman mana berpahala, awak sigar, penyakit hilang. Dan makanya bagus Islam tuh menganjurkan 4 hari minimal 1 kali, jadi seminggu paling kurang 2 kali itu. Mukawa hari-hari bagus lagi lah. Bolah siap bo, siap hari-hari bo, siap. Laki itu ditawari boy, yang ulun dipakai kah kada kah dintu orang bo. Pernah lapian menawari laki bo, pernah kada nawari laki? Nah ini harus diamalkan ini. Nah bulik dari sini laki langsung ditawari. Wah guru aja laki ulun tuh kada salang ditawari, kada ditawari gimana menyalungkar sorangan. Untung dipian tapi laki nang kayak itu menyalungkar aja gawian. Bagus baik. Jangan dipalarakan nih laki hendak disimbah atau lahat entahlah menyimbah laki. Ayo pang jalan laki, ayo jalan muyak aku lapah aja, udah boleh gitu. Pian dilaknat oleh malaikat. Bukan dalam hadis tuh, malam seorang istri menolak lakinya samalaman dilaknat malaikat, siang menolak suaminya sesiangan dilaknat oleh malaikat. Ayo pian ada laknat bila menolak. Makanya harus tawari bari lah kita. Paham bo? Dengarlah talinga kada. Minang aja nih. Paham kah kada bo? Paham kah kada kah? Dinto malam ini malam Jumat nah. Ngatakan tuh lah lakian, ngatakan bini pian tuntut malam ini. Nangar lajar guru Yanur tadi tak. Nah kayak itu aja bapandir di kamar. Umama dengar lajar guru Yanur tadi. Dengar rokok aja nyamine. Nah mendengar apa lagi itu? Kayak itu aja pandirnya kayak itu aja. Kan usah nang berneko-neko macam-macam. Ya Allah. Apalagi boy hendak maampihakan lalaki itu penyarikan paling nyaman. Laki pian tuh rahatan bememai tarik ke kamar, paculi bajunya selesai ampihnya bememai. Nah kayak itu lain bibinian lalaki aneh binian dah kawadi kayak itu akan inya rahat bememai kita tarik makinnya bememai. Bibinian itu maampihakannya imbah tarik likapi duit Soekarno Hatta di dahi 5 lembar empeham empeh aja. Tapi kada berdataan binian lagi na protes bukannya pulang. Oh guru ni jembadahan kami mata duitan. Pian katuju kada wan duit. Pian hendak kada duit. Pian katuju kada wan duit. Dusta benar mau kada katuju. Mbah hidup nih ngapanan dicari kada aku aja becari anu aja gesan apa becari itu mau kada cari duit. Mencari duit tapi tinggal niat gesan apa duitnya. Gesan ibadah, gesan supaya jangan jadi pengemis, jangan minta-mintalan orang, supaya zuhud di dunia. Itu jangan minta-minta usaha itu Pak Ibu biar halus hasilnya, kecil penghasilannya tapi halal berkah. Banyak penghasilannya tapi haram kada berkah. Makanya yang dicari itu berkah itu nak ianya.
Jangan sampai pian terlena dengan dunia, maningadah orang berusaha nih akhirnya hendak banyak. Pas pian memilih jalan nang kada halal, pun maaf bersekutu dengan jin kafir misalnya. Bis pian mengaji babi ngepet, hilangan duit turang di kampung, bagaduh tuyul, orang lapah becari, saurang disut wara, nah menggesut-gesut rumah orang kayak itu, hilangan duit turang teraba, ditipih jeleh kayak itu, tahu mujurannya kayak apa? Mah di TV kayak itu makanya memilih makan. Ingat bahari di TPE ke bahari filmnya tak? TPE MNC itu udah belum TPE bahari. Wah ini Indosiar aja tonton buhannya. Misah nang mintuha lah laki wan wani wan minantu lah wani wan mintuha. Laki lah mau usir bini lah mau usir laki. Ngapa-ngapakah film? Jujurnya kira menangis Indosiar atau ampun gawian. Pian ketujuh juga menonton, maka binian pian bila menonton itu noh ekspresinya aku aja kayak aku gitu, aku tampar tuh bang lagi lah itu memamai hadapan TV nah apa kan bibinian tuh ampun gawian. Ada nama catok TV kamu muaran bahkan melihat lelaki ini tapau TV nadi catok kan pintar kah saking nang tabawa-bawanya tah maka tujuh hama nonton tahu ay pada dustainya. Allah ya Rabbana, gimana kisahnya tadi ya Allah, kisah mana tadi leh? Hah? Kisah apa tadi ya? Kisah mandi wajib tadi nang menjaga diri daripada berhadas besar dan hadas kecil. Itu bagian dari contoh mujahadahnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Sekarang taka kita apa kayak apa? Kita ini orangnya kada istiqomah menjaga wudhu. Tak masuk ulun ini kada istiqomah menjaga wudhu. Kadang-kadang sudah batal lah dah. Ada anak wudhu lagi. Mun orang kawa mai istiqomah kan, nah ulun ingat pasan almarhum Guru Bakri Jarsidin bila ikam toh kawa amalkan wudhu kada babatalan selama 2 tahun ikam pacang diberikan maziyah oleh Allah. Maziyah itu apa guru? Keistimewaan. Asal kawa amalkan wudhu kada babatalan 2 tahun 2 tahun kada kegampangan 2 tahun batal baudu gatal digaru. Bila batal baudu 2 tahun kawa amalkan insyaallah pian diberi Tuhan keistimewaan. Entah apa keistimewaannya terserah Allah ya. Tapi berat gawiannya pian. Kalau kita kawa mendawamkan bersuci, mendawamkan baudu, Allah jamin kita ini selamat. Karena dalam hadis kudusi Allah pernah berfirman kepada Nabi Musa, "Ya Musa, idza asabatka musibatun wa anta min ghairi wudu'in fala talumanna illa nafsak." Musa, apabila musibah mengenai engkau sedangkan engkau tidak dalam keadaan berwudu, maka jangan salahkan siapa-siapa, salahkanlah dirimu sendiri. Itu bahasa Allah kepada Nabi Musa. Artinya apa? Di situ jaminan Allah. Selama kita bersuci, kita dalam lindungan Allah. Kada pacang karena musibah. Apabila musibah terjadi, cek dulu diri kita. Saat kita kena musibah, baudu apa kada? Baudu apa kada? Di perjalanan misalnya pakai mobil tiba-tiba tabrakan. Pas tabrakan itu kita cek diri kita. Pas tabrakan kita baudu apa kada? Naik Honda, naik sepeda motor, rabah langlas dangkung tercium aspal. Kada nyaman buat jatuh di aspal, tak seindah jatuh cinta. Sakit jatuh di aspal tuh tahukah? Langlas muhana rakai muha begaris-garis tak sah aspal, maka padih aspal tuh kadanya nyamanan kasai pulang anunya pakai madu lukanya tuh lakas pang rampit tapi sakitnya ngin tuh mencihahau awak ngerti lah mencihahau
Jadi ahahahau aja gitu mencihau ngarannya. Mencihau bahasa kami. Apa kesekitan juga di nyamanan. Napas rabah bahasa bidang motor tuh cek diri kita bau udu kada. Bila kada bau udu rabah wajar-wajar aja, jangan nyalahkan orang. Jangan nyalahkan siapa-siapa. Itu Allah Ta'ala berfirman dalam hadis kursi. Nah bisa-bisa kita lagi mau di perjalanan tuh sekira selamat ikhtiar kita apa. Ulun kalau di perjalanan itu biar ulun usahakan pas naik mobil itu dalam keadaan wudu. Kecuali pas sudah di mobil batal, mungkin ulun kada lagi turun, kada apa-apa. Tapi ulun bawa ikhtiar yang lain. Apa ikhtiar yang lain? Kita pernah menemukan satu fadilat. Siapa yang membawa kitab Maulid Simtud Duror, Maulid karangan Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habsyi, di dalam kendaraannya, maka Allah jaga daripada berbagai macam musibah. Jadi kami tulak kemana-mana Maulid Habsyi itu beandak aja di mobil, diandak di mobil tuh sebagai ikhtiar supaya Allah menyelamatkan perjalanan kita. Itu bagian dari ikhtiar. Sebagian guru-guru kita ada memberi kita sasangga macam-macam Ada guru kita yang memberi ikamni ya nuraijar berjalan jauh jersidin. Nah aku memberi sasangga gesan ikam. Diberi sidin cemeti tongkat komando. Nah kayak itu. Anda kan jadi mobil tongkat komando tuh jersidin gini mau ikam mupuhakan ke orang karena orang bisa gila orang. Kecuali mau diampihakan bila ikam mamandii pakai cemeti itu. Nah, okay. Ada jadi mobil ulun tuh bandak di Kaluwabang kada tabawa ke sini. Mau ikam jadi mau puhakan segila langsung orang itu nyebar aja cemati nang tongkar komando kayak ampun Presiden Soekarno tuh tongkar komando. Nan bu ano rajahan mulai dalam pagar disangui paguruan. Nah ikam jasidin kesan bekuliling. Alhamdulillah ulin manang ada aja bisi di mobil tuh tongkat ulin timbul ulin tapi timbul ulin manang ngarannya. Biasanya ulin tuh tinggal malah ini kada timbul ulin manang tuh inya tumbuh di higa-higanya tumbuhan matian berataan inya jangan tumbuh sorangan ulin manang inya manang sorangan ada ulun bisi tongkat yang itu. Jadi biasa ulun bertongkat wah ulin manang itu bagian daripada ikhtiar. Sebuting lagi ulun kada ada bisi panyangga apa yo bisi cincin dari batu marjan asal asli batu marjannya. Batu marjan asli itu jar Habib kita memadahi itu bisa menyerap racun dan sihir. Bila kita pakai cincin dari batu marjan, ada orang menimbak kita, menyantet kita, itu diisapnya langsung, diisapnya oleh cincin tuh. Itu asal batu marjan aslinya. Ada batu marjan ulahan nang kada asli sintetis jadi suntikan lalu jadi persis marjan tapi palsu. Nah kita cari itu asli buatan alam itu bila dipakai bian berkahnya luar biasa. Nah tuhnya batu-batu tuh banyak padilatnya. Ulun ketujuh mengoleksi batu tuh kayak pakai yakut bagus yakut tuh hajar aswad tuh yakut warna putih bahari diturunkan ke dunia dikucup oleh banyak dosa pas hirang jadinya lalu jadi hajar aswad bahari putih. Itu jenis batunya yakut biang dari surga. Tapi yakut kebanyakan di wadah kita kuning, yakut selon. Bagus itu jar Habib kita bila mau pakai yakut tuh berwibawa, menarik rajaki. Orang pakai yakut tuh bagus mau berdagang. Jadi orang hendak bertukar ke wadah kita aja gawian. Mau ditarik orang hendak bertukar. Itu batu yakut kan usah diisi-isi, pakai langsung menyatunya lawan nang mamuroknya nih. Nah gitu. Batu virus bagus dipakai. Batu virus itu mun hijau pakaian Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu batu virus. Ada nama madahkan bila pian malaut pakai batu virus kada mau mati tengah laut. Nya bila mati kakaring. Kada mau mati lamas, dah mau mati tenggelam, dah mau. Nya batu virus tuh kayak itu. Padilatnya tah. Zamrud bagus gasan beurusan. No, akik Yaman bagus dipakai. Akik Yaman sedikit sakit banyak nyaman.
akik Yaman tuh bagus dipakai, warna hirang kah, warna habang hati kah, warna hijau, warna putih. Tuh akik Yaman jer Nabi napa yanfil faqra, menolak kemiskinan. Orang pakai batu akik Yaman kada mau miskin hidupnya. Bu, itu gue rambu batu. Makanya ulun ketujuh ngoleksi batu tuh. Mulai zaman batu akik viral bahari sampai wah ini ulun kada pernah ketujuh bebatu tuh. Karena kita tahu padilat-padilatnya kayak itu. Nah banyak aja batu. Membawa ke Kuala Tungkal ini 7 higi aja bang. Ngesan sisiliran. Jadi ulun cincin tuh berganti-ganti. Sekali pakai 2, sekali pakai 2. Ini membawa 7 aja bang. Ulun bisi 12 kah? Nggak ada salah 12 kah bisi. Jadi ulun berganti. Bila baju hijau cincin hijau raja kada gitu. Kadang-kadang tuh ya, kadang-kadang nama ulun suka aja kayak itu nah. Ya Allah ya Rabbana. Bila pakai berlian bagus juga. Berlian tuh simbol kemegahan dan kebahagiaan. Jadi orang pakai berlian tuh orang-orang bahagia. Nyatai bahagia guru aja harganya aja mehong. Sabuting berlian 20 juta misalnya kada bahagia lah nginto. Mamu orang kada bahagia mana kawan nukar aja siden. Bijur juga bang lah. Tapi intinya batu tuh bagus baik dipakai. Ada batu rubi misalnya bagus untuk kesehatan. Kacubung. Ada nama dahan kacubung tuh bagus jar gasan menarik bibinian kajar. Bagus jadi bila kita pakai kacubung binian tuh aja binian udah. Ujar. Ujar aja bang, ujar. Kacubung, kayaknya kacubung macam-macam juga jenisnya kan, kacubung air, kacubung apa-apakah ada kacubung pangkalan bun. Nang kayak ungu-ungu tuh kacubung pangkalan bun ngarannya. Padilatnya tuh buhan pembatuan nang tahu. Kalau ulun kada tapi tahu karena ulun lain buhan pembatuan. Ya Allah ya Rabbi, kan kamana layau kisah batu. Ikhtiar berjalan, bahkan biar salah satu sahabat ulun karena ulun berjalan jauh keliling kemana-mana, kawan ulun tuh menyangui ikhtiar ikam jar sebagai wasilah supaya ikam selamat aman, ikam bawa kemana-mana rambutnya Habib Omar bin Hafiz. Jadi Habib Omar tuh begunting, bercukur, imbah itu rambut Habib Omar dibagi-bagi ke anak murid beliau. Nah salah satunya anak murid beliau memberikan ke ulun. Nah ini rambut Habib Omar, orang yang Masya Allah kealimannya, Insya Allah beliau wali min awliyaillah. Yakin kita mau ambil berkat rambut Habib Omar. Selama rambut Habib Omar ada dengan kita, Insya Allah keselamatan, keamanan diberikan oleh Allah. Sebagaimana Sidin berjalan keliling dunia selamat, mudahan kita selamat kayak itu juga. Nah kayak itu ada ulun bisi juga rambut Habib Omar. Ada juga dibari oleh dang sanak ulun anu wasi daripada kubah Datu Kalampayan, diulah pulpen. Jadi kemana-mana pulpen itu dibawa isinya wasi dari kubah Datu Kalampayan nang bahari sebelum dipugar. Tuh masih harum peweh ini. Itu bilanya anu di malam Jumat itu diharumi pulang. Cuma ulun kada taharumi lagi pas semalam beparak lawan Habib. Jar Habib wasi ampun ikam ni aja pina menurun aja anunya aja. Pina menurun apa isinya di dalamnya. Ulun kenapa Bib? Ikam tak bawa ke WC kalau nih jar. Pernah? Oh iya Bib, ulun kada merasa tak bawa ke WC. Tahu sidin. Ikam anu lagi jar, hidupi lagi jar. Malam Jumat kena di Dubai jasidin. Di Barasihi kayak tanah supaya hidup pulang. Kan ada aja bisi tah. Itu bagian dari ikhtiar supaya kita selamat. Ikhtiar itu dalam tauhid memang tidak memberi bekas. Yalah. Masalah selamat atau tidak urusan Allah. Yang penting kita berusaha. Sopir kita padahi jangan terlalu laju. Bila ada lubak di liong, ada salisihan, hati-hati. Itu ikhtiar ngarannya. Sudah juga sopir hati-hati, tiba-tiba kecelakaan juga. Wallahu a'lam. Ini takdir Allah yang berkehendak. Yang jelas usaha itu tidak memberi bekas. Itu kan pelajaran kita dalam tauhid, paham aja toh berita. Nah ini ma'asyiral muslimin bagian daripada mujahadahnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Kada berataan orang kawa menjaga kesucian.
tapi sekelas beliau menjaga kesucian yang luar biasa. Akhirnya pangkat Sidin naik di hadapan Allah sampai beliau menjadi Sultanul Aulia. Nah, masyarul muslimin, kiranya cukup ini yang ulun sampaikan. Kurang lebihnya minta maaf, minta ridho, minta halal. Mudahan sabarataan hadir nih panjang umur, sehat afiat, diluasakan rezeki nang halal, kabul balataan hajat, namana tahutang lakas lunas, namana belum kawin lakas kawin, namana belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya paasian.